Hey. Dam hang maw, Facebook lawmte, tutung lim le mel a nei mi pawl a ni 45na suak ve maw? A ni 45na, kal 45na hi ta ve. Ina tua dong zom thei manin nakpi takin nuam hang ei. Tate, Facebook lawmte na live a hong ente na hi zong, tate a nung ngaihte na hi zong, tua khit takte YouTube tungah na en kikkikte na hi zong una, no tung na vekpi tungah lungdam maw? Na na en zelzel un la, ngaih khat thu a lem ziau nam hi pha lo. Ngaih kik zong a kul, tate lungngaih zong a kul zel pawlkhat ahi takte, na na hawh zel un. Facebook ahi a, YouTube ahi zong na na hawh zel un ci nuam hang ei maw? Ina 44na a zom, mi i neihsa midangte van le na, duhop huaihamna lianluan deihgawhna, tua pen Pasian hong phal lo, Lai Siangtho hong phal lo ci ni maw? In tutung pen tua i zom ah tua i leh bang cih ding? In Lai Siangtho hong hilh pi pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah lungkim theihna, lungkim thei ding, lungkim theihna i neih kei leh, lungkim zawhna i neih kei leh, tua in ah ei hih zawhna val, ei ciangtanna val ah kalsuan nopna, sep nopna, gamtat nopna hong om nin, tua in ah a hoih sang, a hoih lo lam tam manawh zaw thei maw? A hoih sangin a sia manawh zaw ci nuam pah kha ngei maw? Ahi zongin ah a hoih sangin ah a siahuai lam manawh thei zaw ahih ciangin lungkim theihna pen Pasian deihna hi ci-in ah tu zingsang tui takin ah pan nuam hang ei. In ah tua lai mun ah hih lim le mel a nei mi pawl sungah i gen ngei mah bangin lungkim zawhna ci lel un, tua lungkim zawhna leuleu ah pen olno taka na khatpeuh hanciam in ah, ahih kei leh na khatpeuh pan in ah, ahih kei leh vai khatpeuh hawm in ah, tua pen a lem lote lungkia in ah, hih pen Pasian deihna hi cih pahpahna pen mawhna hi ci-in a gen ngei ve, gen khin hi ve. In hih lai-a lungkimna i cih takte tua dan, tua a gen nuam hi lo. I hihna, i neihna khen ah huaiham tohna a gen nuam hi hang ei. Tua sung pah huaiham tohtohna, duhgawhna, deihgawhna om loh nading a lungkim siamna tua a gen nuam hi hang ei. In ah gentehna bang, hauhna liatna nei, hau mahmah ta, nei mahmah ta. In ei dinmun ah, ei a ding ah kituak mahmah khin. Guai, nunglam a Zomite India khua kimante, Kawlpi khawng a kimante bang a sum a maltang tawh hong gawm uh takteh tawm dek lo, hau cih taka hau in ah, a sumbawlna uh bang hiam cih bel thei khang maw? In tua kiman pawlkhat bel kham thei guih thei in, tua tha a pia ci khang hi. Tha a pia hi peuhmah kei hang hi tu zingsang. Ahi hang lungkimna a gen nuam hi ciang maw? A nasepna uh hoih hi ci tha a pia lo in ah, tua lai mun ah i gen nop zawk pen lungkimna. I cin ngaihsun pak leh a ciangtan khat lungkim theihna nei leh bang a ci tam cih thei ei ve maw? In gen phan a nasepna uh hoih hi ci a gen hi peuhmah lo hi. Ahi hang tua sungah lungkim theihna gen hi ciang, gentehna tua bangmah a, a beisa bangah tua Kawl galkap mangpate bang hauh cih taka hau. A zi a ta neih a lam bang guai mipil misiamte na khang guk bang kham lo ding hi ci hel hi vaw. A neih a lam teng a ngaihsun thei, a tuat thei, a hauh dan. A tua pen deih behbeh talai uh ahih cianga a gam zawng in ah, mipi kizawng in ah thuneite hau. A kumpi zong zawng loin a kumpi semte hau. Hi pong ahih cianga tua lungkim theih lohna, kihazatna, deihbeh tohtohna, huaiham tohtohna pen in ah na tampi tak susia mate, lungkim thei lo. Inn neih le lamah hauhna ah tua ahih mana i kisap bang hiam, i deih bang hia i kisap bang, i deih bel tam peuhmah ve. A hiang lungkim theihna ah a tawhtang khat pen bang hiam cih leh i deih bang hia i kisap bang tu laitak. I deih le i kisap. I deih zong i lei hun om ve, i zon hun om ve, i delh hun om ve. A hiang tua den kei zong hi khin lo in, tua sanga tua duhop huaihamna huang luang let lua mate, a uang lua ahih loh nading pen bang kisam hiam cih leh i kisap bang hiam hi lo. Hi kisap thuahthuah lai maw? Hi neih beh kul toto lai maw? Tua bangmah thuneihna, thuneihna leitungah kampau bel a kicing om lo in ah a kileitawi vive hi ci ni. Mun dangah kampau khempeuh a kileitawi. Mangkangten zong Mangpau kicing mahmah ciang mi pau tampi tak a leitawi uh. A kileitawi vive ci ni. En zong tampi tak leitawi. Aana, aana deih luatna. Aana deih luatna, power, authority. Tua thuneihna le aana neihna kicing khin napi in tua luang let ah aana deih luatna, thuneih nop luatna hong let takteh tua duhop huaihamna tawh a kibat hang tua hong lian toto leh a nungsim thamah, a thunungah, a thusim bang om gige hiam cih leh lauthawngna in zong thuneihna deih lua, vang le min deih lua, tua deih luatna om takteh deih luatna a tua manawhna, delhna cih bang khat tawh a kibat hang a dap phah ah ci mawk ni maw? Tua i dap phah na om giugiau pen lauthawngna om hi. Thu hong kidot kei khak leh, mi lakah hong kiopih kei khak leh, ahih kei leh midangte peuh amau amau om in ah, amau coffee dawn a, a niangtui dawn a dawn khawm kio kim lai peuh bang thu hi a te, bang thu kikum uh hi tam, bang thu gen uh hi tam ci lauthawngna in zui in maw? Tua pen lungkim theihna om kei leh lauthawngna in zui leh tua lauthawngna lian semsem leh gitlohna, gamtatna, siattatna in ah behlap leuleu. Ahih cianga lungkim theihna tua thupi maw? Lungkim theihna. In tua lungkim theihna pen gen pha ni ei. Na khatpeuh hih nop loh mana, na khatpeuh hanciam nop loh mana, na khatpeuh sin nop loh mana, ahi Pasian deihna hi cih ziauziau na lam hi lo. Hanciamna hi mah, zonna, tua val ah a luang let lua zonna, luang let lua gamtatna, luang let lua na khat peuhpeuh deih luatna, lunggulhna. A tawpna ah ci ni na, thukhenna tawpna lun tua a luang let lam deih gawh lam a uang. A tawpna gen le hang Sum le pai pen Pasian a nei. A nuntakna buppi pen, a ngaihsutna pen sum le pai hauhna bek hi ta. Ahih ciangin thupi a sak om nawn lo hi maw. Mi zong thupi sa lo. Na khat peuh zong thupi sa nawn lo. Thuneih nop luatna, aana neih nop luatna, min le vang zon luatna, hong leh luat takteh na dang thupi sak om nawn lo, mi zong thupi sa nawn lo, thupi sak om nawn lo. Tua pen Pasian a nei ta ahih ciangin lauhuai lua ta maw. Tua ahih manin tua bang teng zonzon na lamah lungkim theih nading zonzon na lamah Pasian a nei kha mawk, nei kha thei i hih ciang mihingte in ah. Tua hang mai ni ven Topa Jesu in ah mihaute, sum le pai a suangte, thuneihna min le vang a suangte pen Pasian gam sungah bangzah takin ah haksa ding hiam cih leh i Lai Siangtho in Marku lian 10, 13, 15na ah saipi khat a kitei masate ah kalaoh khat ci-in, kalaoh en nei lo i ciangin tua zong kamdang i tawi hi, kalaoh, ahih kei leh saipi khat maw. Kalaoh i cih pen camel. Topa Jesu te hun lai sumzon napi ah zat uh. Kalaoh khat, ahih kei leh saipi khat phimbil vangah a khum hak sangin sumhau cih takteh hauhna liatna Pasian a a nei, min le vang Pasian a a nei, thuneihna Pasian a a nei, u le nau bawng phatna khawng a suanga mun kici tengah tua mah suanga a neite Pasian gam sung a lut nading haksa zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh Pasian khat nei khin uh ahih ciangin, Pasian khat nei khin uh ahih ciangin, tua Pasian a neihsa uh Pasian tawh Pasian dang khat ukna sungah lut ding pen haksa hi thei lo ci. In tua ciangin Pasian ukna sungah lutna cih pen Pasian i ukna nuai-ah na khempeuh sunkhiatna, na khempeuh piakkhiatna, kammal dang khatin gen ding hi leng na khempeuh nusia in ah tua nuai-ah niam lutna. Aw, hih hi zaw hi ci-a tua a dang teng khempeuh sup ngamna ahih ciangin hih ukna na deih luatte, hauhna liatna min le vang deih luatte tua pen suahkhia zo lo hi ci-a suahkhiat ding haksa in ah tua teng paihkhiat ding haksa in tua Pasian ukna nuai lut ding pen haksa hi ci-a Topa Jesu in ah phimbil vang khatah kalaoh ahih kei leh saipi lut ding baih zaw hi na na ci hel maw. In ah i Lai Siangtho en le hang Thuciam Lui sungah en le hang a diakin ah Samuel, kumpite tangthu, kamsangte thu, tuate Thuciam Thakah Topa Jesu mahmah, tuate Paul i laikhakte mah en le hang bang kimu hiam cih leh mihing tate in ah neihna, neih le lam, hauhna liatna, min le vang deih luat takteh siatna lam mah nawn tua lai munah Pasian kizahtak nawn lo ahih ciangin mihing khat le khat zong kikhualna om nawn lo. Tua ahih manin Topa Jesu in, tua ahih manin Paul in ah lungkim theihna nakpi taka hong hilh maw, lungkim theihna nakpi taka hong hilh. Tua ahih manin Philippi a lian 4na sungah Paul in ah, sawltak Paul in ah na khempeuh ah lungkim theih ding a kisinsa ka hi hi ci. Hih bang ka hong gen ciangin ka kitangsapna hong pulak nuam ka hi hi. Cihmawhna le cihtheihna a sinsa ka hi hi ci. Cihmawhna zong lah sin thei, sin ngei khin, cihtheihna zong lah sinsa ka hi hi ci. Tua ahih manin ka hau a ka zawng zongin, ka vah a ka kial zongin, koi mun koi mun hi ta leh a lungkim thei dingin a kisinsa ka hi hi ci. Kidek zawhna, kidam zawhna, kisek zawhna pen a kisinsa ka hi hi ci. Ahi hang Paul in ah tua a kisinna pen koi lai a kisin hiam cih leh, Khrist in, Khazih Jesu in, Khrist Jesu in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawk zawh nading thahatna nei ka hi hi ci. In ah hih lungkim theihna kisinna ah, lungkim zawh nading kisinna ah pen mihingte kidek zawhna, mihingte kidam zawhna, mihingte huaihamna, mihingte lunggulhna, mihingte deihna pen mihing hanciamna tawh a kisin tampi tak om biakna maw. Ahih kei leh leitung nuntakna zong kisin. Ei lei zong kisin tu tawm mun. Ahi hang Paul in hih lai bang ci hiam cih leh, hih ka kisin zawhna pen ama sung sang a pualam a vangliatna khat tungtawn a kisin hi. Tua pen kua hiam cih leh, Khrist Jesu hangin hih teng khempeuh nawk zawh nading thahatna a nei ka hi hi ci. Cihnopna, lungkim theihna pen koi takah hiam cih leh Khrist Jesu. Mihing tate tawh i lungkim zawh nading, kidek zawhna le kidam zawhna ciang khat bel om ven ci ni. Ahi hang tuate sangah a vangliat zaw a kingak nading pen Paul in ah amah mahmah Khrist hong piak vangliatna tawh hih teng khempeuh a zo zo ka hi hi ci maw. Khrist hong piak vangliatna tawh na khempeuh a zo ka hi hi. Tua ahih manin ah San Bawi in la hoih mahmah khat hong sa in hong phuak in ah, kei zong hanciam lai ing mate. Kei zong hanciam lai ing. Tua pen hih Lai Siangtho tung panin tua kei zong hanciam lai ing a cihna pen bang hiam cih leh, Khazih Jesu tungah kingak zawh semsem ding hanciam lai ing, hanciam zaw ing ci. Tua ahih manin ah tua pen ei tha tawh hi lo, Khazih hong piak Khrist Jesu sungah I can do all things through Christ who strengthened me. Kei a hong thatsak pa Khrist Jesu hangin na khempeuh ka hih thei hi. Tua na khempeuh ka hih thei hi cih tak ciang mi khempeuh nawk gawp ding, phu gawp ding, gual tungtuang zo gawp ding a cihna na hi lo in ah, lungkim theihna, lungkim zawhna, tua pen Khrist hong piak vangliatna tawh a hih zo hing ci. Tua pen hi pah ei maw tuni. Tua ahih manin ah Paul in hih bang hong gen takteh a hun zui-a omdan, khawldan, siamna, cihna bek hi zenzen lo in ah, nuntak sung tawntungah lungkimna a gen nuam hi zaw maw. In ah, lim le mel nei mi pawl laimai 152na hong sim ding in ah. Hih bangin Paul in a gen ciangin a hun zui-a omdan siamna a gen hi lo zaw hi. Hauhna, zawnna, vahna, kialnate, thungaihsut siamna tawh maw, kidek zawhna, kidam siamna tawh a mun tawh kituak in ah, etkak siamna tungtawnin thuak siamna gennopna hi lo hi maw. In Paul in gen nop pen bang hiam cih leh, a hun zui bekin hi loin nuntak sung tawntungah lungkimna a gen nuam na hi zaw hi. Thungaihsut siamna le thungaihsut kakna cih bang ciang tawh lungkimna ngahna a gen na hi loin, Jesu Khrist sungah omna hang bek tawh a kingah lungkimna a gen nuam ahi hi. Na khempeuh pen Jesu Khrist sungah nuntakna hang bek tawh kinawk zo in lungnopna lungkimna a kingah thei ahih lam Paul in a hong hilh ahi hi. Lim le mel a nei mi pawl 2011, laimai 152na maw. Tua ahih manin tu zingsang in ah lim le mel a nei mi pawl thukhupna lam ah thukhupna mahialna nei ni. Khristian nuntakna pen a kipat cil pan a genna ah Khristian khat hihna, Pasian tate hihna khat hihna pen Pasian hong hehpihna huang sunga omna hi na. Pasian hong hehpihna huang sunga nuntakna hi na. Tua i tuamcipna, tua sunga nuntakna i cianga hehpihna san ma le hehpihna san khit kibang lo maw. Tua i cianga tua hehpihna huang sunga omna ahih kei leh i Lai Siangtho a tuamtuam zangin khuavak tate hihna pen ut banga tatna hi lo mate. Midangte nuntakna khawng tuhkhiatna, suksiatna, gamtatna, huaihamna, ut bang taka tatzauna mate hi lo. Hehpihna huang sunga om tate banga Pasian minthangsak ding, khuavak tate banga Pasian minthangsak ding ci ahih cianga, tua ahih mana i laibu min hi ta leh i thusunna lim le mel a nei mi pawl. Bang hang mi pawl kici? Khat tang hi sep thei lo. Bang hang mi pawl kici? Baptist khat bek hi sep thei hi lo. Bang hang mi pawl kici? Assemblies of God Church khat bek hi sep thei ci mah. Thu um mi pawl, hehpihna huang sunga omte in ah i tat khop ding, i neih khop ding, i kalsuan khop ding lim le mel ahih mana mi pawl cih a kizang ahi. In tua ahih cianga hih lim le mel nei mi pawl, tua ahih mana Topa Jesu in note pen leitung a dingin ah cih na hi uh hi. Note pen leitung a dingin ah khuavak na hi uh hi ci mah. I Topa Jesu i kammal tektek hi tua mah. Tua ahih mana tua ci le khuavak hih nading pen Pasian i deihna hi na. Tua deihna sung nuntak takteh leitung nuntakna sungah na khempeuh Pasian hong piak, Pasian hong piak pilna, Pasian hong piak kha pilna tawh, Pasian hong piak ngaihsut siamna tawh. Bang hang hiam cih leh Pasian hehpihna sungah om khin i hih cianga Pasian hong piak hehpihna hanga i ngaihsutnate zong tua hehpihna sungah, i pilnate zong tua hehpihna hang, i hihna bangbang tua teng khempeuh i hih cianga hih teng pen Pasian hong hehpihna hi ci-a san thei, tua hehpihna sungah lungngaihna, tatna khempeuh pen ci le khuavak ding a mi pawl. Tua ahih mana tua bangah ci le khuavak bangah al nading le tan nadingah Pasian hehpihna sungah ama minthan nadinga man a nei, a manpha maw, man a nei, a manpha mi pawl i hih nadinga khuahun sungah koici bangin Khristian hihna tawh ci bangin al thei ding, koi bangin Pasian hehpihna huang sungah omna tawh khuavak banga tang thei ding cih tua pen ei Pasian hong hehpihna sungah om eite a dinga i lim le i mel ding, eite a dinga i lim le i mel puak ding pen tua mah hi. Tua hileh mite in ah i cialna, tua hileh mite in ah i khuavak, tua hileh mite in ah i gah hong mu ding un ah, i gah ne thei ding un ah, i alna thei ding un, khuavak sungah omna nuam sa ding uh. Tua hileh Topa Jesu i cih mah banga vana om na Pa uh Pasian min a phat nading un na khuavakte uh mite mai-ah na tangsak un. Topa Jesu in kammal a zat takteh uh, note in leitung a dingin ah ci na hi uh hi. Mate, midangte na gamtatna phate a muh uh, a muh tak ciang hi lo, a muh uh tak ciangin na khempeuh collective, na khempeuh mi pawl tua a huam hi cih phawkna tawh, kiphawksakna tawh, lim le mel a nei mi pawl, amah hial zo hi ta hang ei. Lungduai taka 45na dong na ngaihpih ciatciat, mankal mankal a na ngai, na vekpi tungah, Facebook lawmte tungah, na vekpi tungah lungdam maw in ah, YouTube ah hih 45 series bukpi na min cin, na na ngai un la, kihawm sawn ni mate, mi pawl hihna tawh kihawm sawn ni. Kha le ni a dingin a phattuamna om leh, i thungetna Topa lungdawng hi cih ka lungdam mahmah hi maw. Topa thupha.